Lero panyasa voice box aponika lindo omwe owanyadira amangoti the DC abwera mwachizolowezi ndi nkhani zingapo zimene akufuna kuti amalawi tizimvere ndi kulingalira kuti dziko lathu tingalithandize mwa mtundu wanji. Ndipo lero nkhani zawo zimene ali nazo zikuluzikulu ndi nkhani yokhuza ndi abale athu amene amakhala mu dziko la South Africa, kumeneko aponika lindo akupempha boma la Malawi kuti atichita machawi kuonetsetsa kuti nzika za dziko lino zatetezedwa bwinobwino ku South Africa. Ngati pali mapulani kuti anthu abwere kuno kwathu ku Malawi, pakhale ndithu changu kuti mapulani amenewa ayikidwe m'malo kuti anthu amenewa ndithu akhale pachitetezo azibwera kuno kwathu kumodzi. Nkhaniso imene yavuta kwambiri ndiyokhuza ndi matenda a Ebola, zimene zinso aponika lindo akufuna kuti boma la Malawi likhale pansi mwa msanga ndikukonza mapulani kuti matenda awa asafike kuno ku Malawi. Ngati afike kuno ku Malawi kodi ngati dziko tithana nawo bwanji? Tikhala modzi pano pachisokosi tamvera aponika lindo ndipakamaliza timati musango choka mutiuze maganizo anu mwachizolowezi in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimanguyima pa chilungamo, ndipo ine sindimanyengerera pamene pali chilungamo ndi pamene ndimafasapo. Sindimafuna kukhala ndi munthu kati munthu wabodza, kukhala munthu onena zinthu zabodza, koma ndimabwera kumakuuzani nkhani zenizeni. Nkhani zathu za lero zilunjika kwambiri pa nkhanza zimene amalawi akukumana nazo, kuchokera kwa anthu achimwenye komanso ma Chinese, ngakhale anthu akuda, monga imene mwaonera ambiri inu video ya dzulo imene yachitika kulimbi kumudi, kumene munthu wachimwenye wakhala akumenya ana, kuamenya pakana kuakomola chifukwa choti ati mbuzi zake ndi ng'ombe zake zikufa nthawi imene akufuna kupanga zaidi, kumagonesa ana mkhola limodzi ndi mbuzi osadya, kumadyesa pa siku kamodzi, kumalipira ndalama mwa nkhanza. Izi sizikuchitika kwa amwenye kokha yayi, komano zikuchitikanso ngakhale kwa ma Chinese, komanso ngakhale amalawi amene achikuda kuzunza amalawi anzawo. Tikamanena kuti inu aboma thamangani muzikaona mmene amwenye ma Chinese akuzunzira anthu ambiri, mmaona ngati ndife anthu achamba, mmaona ngati ena ife tadya kokeni chifukwa chosaphunzira. Koma mwina ndisanatambasule nkhani imene iyi, mundilole ndithamangire ku South Africa, makamaka kuti ndikapemphe boma la Malawi. Ku South Africa amalawi akuzunzika kuopsa, ndipo inu ngati boma la Malawi amene mwawina inu makamaka inu a DPP through the Minister of Foreign Affairs, ngati simupanga machawi kuchita rescue amalawi, musayembekezere zabwino. Pano pa amalawi afika sopano ena akuthawira m'mizikiti, ena akugona mutchire, ena akumagona mu toilet, chifukwa ma South Africans sopano they have gone a step further. Amati akamagwira anthu aja khomo ndi khomo, akumadula mitu, akaapeza amalawi aja akupita nawo ku prison ndi kumakadyesa poison, ndipo kuli maliro azaoneni. Andi izizi panafunikira kuti mupange ngati mene zinalili kale muja nthawi ya xenophobia woyamba uja, munatumiza mabasi. Kuli amalawi ambiri amene ali undocumented akulephera kubwera kuno ku Malawi chifukwa chokuti alibe mapasipoti. Izi za mapasipoti zimukanaziganiziranso kwambiri, chifukwa ni nkhani inanso imene ikupangisa kuti amalawi azizunzika. Inde kuno kumuzi kuli mavuto amene anthu ena akulephera kupeza mapasipoti, komabe mukanapanganso machawi kuganizira anthu amene ali ku South Africa. Andi ni nthawi imene inu aboma mukanapanga machawi kukakumana ndi boma la ku South Africa, monga akupangira maiko ena, ndikukakambirana nawo, ndikukakhalanso ndi msonkhano waukulu okumana ndi anthu kuchokera kaya ku Johannesburg, ku Pretoria ndi madera osiyanasiyana, KwaZulu Natal, kuwakumana ndi anthu anu ndi cholinga kuti mukonze programu kuti mwabwerese kuno kumuzi. Zafika povuta kwambiri, amalawi ambiri akuphedwa, akuzunzika. Andi izizi mwina zikuphweka pano chifukwa chokuti mwina iniyo muli mipando yosiyanasiyana mukudya bwino. Ena anzanu ena simukudziwa kuti kodi zikuwathera bwanji.
koma mukanapanga zotheka kunena kuti mwachite rescue amalawi amene akuzunzika ku South Africa. Nkhani ina yachiwiri ndinafunanso inu aboma kuti makamaka muganizire nkhani imene ya Ebola imene yagwira kwambiri ku DR Congo. Tikunena panopa anthu okwanira 220 afa kale within 2 weeks. Tikunena panonso ngakhale ku Uganda kwafa kale anthu opambana 7. And izizi ndi nkhani yonena kuti ino Malawi, it should be a wake up call makamaka to the government of Malawi, makamaka inu ma authorities, inu akuboma ma ministers, komanso even the president, even ya polisi, munayenera kuti mukhale ndi emergency meeting, cabinet meeting, even parliament imene ndikuona kuti kodi how do we contain this. I'm saying this because kuno ku Malawi timapanga chibwana kwambiri nkhani ya maboda mwathu kulowesa anthu amene ali undocumented ochokera maiko ena ngati ku Eritrea, ku Ethiopia ndi mabangladeshi amangolowa muno Malawi chisawawa. Andi mudziwe kunena kuti nthenda ya Ebola ikupha anthu moopsa. Andi nditengerepo mwayi othokoza a polisi akusalima amene wiki yathayi agwira ma Ethiopians uko kusalima kukanyenyeva. Andi mukafufuza ma Ethiopians aja sikuti ati munoto angolowa iyayi, alowa chifukwa cha ma officials aboma a polisi. Pakati apo tinanenapo kunena kuti abale musachose malodi bloko. Malodi bloko ndi ofunikira kwambiri pa ziko linalililonse limene alikhale ndi malodi bloko. Koma kuno ku Malawi ifeyo ndife anthu otembereredwa. Ngati ziko lino lizapeza mavuto chifukwa cha akuluakulu aboma amene amalolera kutenga miyoyo ya Malawi ochuluka kuyika pa chiswe chifukwa chongofuna ndalama. Ati munthu mmodzi uja kuti aduse muno Malawi amapereka mmodzi uja mwina 10 million, 4 million, 5 million, 8 million. Lero Malawi mwasanduka akuluakulu inu mwasanduka zigawenga mukumatenga anthu amene ajawo ma TX mwanu kuachita protect. And this is maybe the reason why munachosa malodi block. Lero taona nindu ukoko ku DR Congo kuli nthenda ya Ebola and maiko ambiri ngati Tanzania, Zambia, South Africa achinga ikama chitetezo maboda mwawo. So kairo tili kuno ku Malawi amene ati azavutika kwambiri ndi anthu osauka amene alibe china chilichonse. Inu ambiri inu muli ndi katundu, muli ndi makobiri amene azakupangiseni kuti muzathawire kunja. Even tikunena pano pamuone even olo free education yomweyi. Free education iti kupita kwa anthu osauka. Koma inu anthu olemera ana anu ali kunja, masukulu akunja, even zipatala zimene mmapita ujeni maiko akunja. Kunotu ku Malawi kuno kuli mavuto opsa. Even olo kuti mipite muzipatala mukukwinzi kumene takhala tikunena. Sitikuziwa kuti a minister mukupanga chani kukwinzi kwafika povuta anthu akumafa kumaphadala kumalipirisa ndalama kumachita kunena kuti ngati ukufuna kuti tikuthandize tikupaseka utipaseka ndalama. Kodi munthu osauka 15,000 angayitenge kuti kaye mwano ngakhale olo ku Chiromoni Hospital Health Center kumene kondeko kumabedwa mankhwala koopsa muzipatala mukubedwa mankhwala. So I want to ask you the government of Malawi makamaka President Mutharika mukanapanga machawi kwambiri kunena kuti muchite protect maboda makamaka mubwezerese malodi block. And sindikudziwa kuti kodi boma ilili makamaka chikuchitika ndi chani nkhani ya security chifukwa each and every day kukumveka nkhani zosakhala bwino zokhuzana ndi security. And why up to date mukungoika maujeni ma ad hoc road blocks kungoika zimaujeni zijazo basi osaika road block yeni anthu akumalenda uncharted routes kuchokera maiko osiyana kulowa muno Malawi aided by Malawians. Ndiyetu kuli Ebola imene iti iphe anthu ambirimbiri ndipo muzachita regret ngati zimene zisimutengapo gawo muzachita regret. Nkhani yathu ya lero ndi nkhanza zimene ambiri mwaziona pa video imene tajambula dzulo kulimbi mwenye kumenya Amalawi
Kodi tikamanena kuti amalawi ambiri akuzunzika sitikuti timangonena sikumakhala kuti tagayiwa wambwanda ayi koma timanena zenizeni kunena kuti amalawi ambiri akuzunzika muzintchitomu salale yawo ndiyochepa amalandira 2000 kumenyedwa mkati mwenye amene iye akumachita kutchalenja kunena kuti iyeyo anagula polisi andi apolisi yonso kupita kukapasa information kuti ukuti mwenye wa house number 104 akumenya ana akumamenya amalawi apolisi amangopita kukalandirako ndalama and sindikukhulupirira kuti mwenye ameneyi akhaladi mundende and we are monitoring this issue so closely and ndipemphe pano amalawi akufuna kwabwino makamaka inu maloya tapitani ku Limbi station mukayilowerere nkhani imeneyi ana amene amenyedwa ena amaduduluzidwa usiku pakati pa usiku 12 o'clock ana ochokera ku Thondwe ku Zomba kwa mayaka uko kumayendesa pansi nkhani yake ati mbuzi yatani ati mbuzi yafa and mwina Minister of Agriculture makamaka minister ambirizi tathamanga ni kulimbi kumudi if you mean well for your country mukaonenso mmene akuzunzira zinyama kumene koko ziweto kuzizunza kumangotuluka magazi zina kumangofa pompo osadya osazipasa mazi ndipo ndizoopsa zimene zili ku nyumba imene iyi 104 iyi ndi example ya nkhanza yoyamba koma tapita ni even kumaoni mukaone kumaoni town yonunkha ya Limbi and sindikudziwa kuti inu ajomo amene muli ameya ndi inudi munapereka ndithu license yokuti munthu azisunga ziweto mtawuni ndithu ya Blantyre kumasunga ziweto ng'ombe mmene momu kumazizunza anditu kuno kumalawi kuli nkhanza za ziweto kwambiri ninanena pombuyo mu even ng'ombe zimene zimanyamula ngolo zimazunzidwa koopsa kuona iniyo kumva chisoni so apapa zafikanonso pano kwa anthu mmene amazunzira ziweto akuzunzanonso pano ndi anthu omwe kummenya munthu pakana kukomoka chakudya amapasa siku limodzi ndipo zomvesa chisoni kuona environment kumanena kuti abale kodi asite mmayendera olo nyumba za amwenyetu akumakhala tungati kapena alitukhaya muzi wache wakuti nyumba yokuiona nyumba yothimbirira nyumba yosakhala bwino kusandusa sipano town uje ni kumudi kuja kumakhala mabwana kumene kuja munali adimaki kumene kuja even mfumu agomani akhalako kumene kuja kumudi kujako Paramount Gomani wakhalako kumene kujako mfumu Gomani mfumu ya Chingoni kukukongola lero li asandusa kumene kujako kopangira nyasi zawo asandusa konyasa kumene kujako ndi abakufuna kumamenya amalawi andizomenya amalawi izi tanena kuti muyendeso mukayang'ane ma Chinese mmene akuzunzira anthu ma Chinese kuzunza anthu kumadyesa soya pieces mahotelo takati kumanena za mahotelo aujene ama Chinese kumayi boma sili matengapo gawo lina liliyonse mmene amapangira vitumbiko mumba uchawo kumayenda kumacheza ndi amalawi vitutu tikumusowa vitumbiko mumba amagwira ntchito anthu ena kumamunyoza chani monga mmene amatinyozera FM oti zisiru zina zake zulo nditaonesa video imene ndikumanena kuti ameneyo ndiye kuti amwenyesana mpase ndalama ndiye mwe amafuna kumapangira mademu ujene amwenye ine namba dapangirapo mademu amwenye kuti asamapereke ndalama kwa MRA ine zopusa tusine mafuna ine nimangoyima pa chilungamo mufufuze kuti ine napangirapo liti amwenye mademu ine chilowereni boma ilili ndapangapo mademu liti osama ndinamizira zinthu zokuti ine sindikuziziwa nkhani ndiyonena kuti ine sinimanyengerera munthu if you hate me if you don't want to listen to my audios, don't listen to my audios. Koma osamafuna kumandiyika maunka mwankhani ndiyonena kuti amalawi akuzunzika kopsa ndipo amwenye ambiri amachita kunena kuti ife tinayigula polisi and apolisi yakumene koko kuliso polisi unit yakonko kumudiko kupita ni nkhani kukanena amauza anthu kuna zimene zisizi kutikhuza pitani kulimbi kungopita kwa mwenye kukukalandira ndalama ndikumanena kuti ujene ziko ndi wanu koma ndalama ndi wathu we are controlling police amene muli muzinda wa Blantyre tapita mukaone zimene nkhanza zikuchitika kumene koko and it is very very painful and nkhanza iziso sikuti zangokhala mwa amwenye komanso mwa ujene ma Chinese ngakhale so anthu okuda ena
ndi anthu ankhanza koopsa chifukwa mwenyewe tikuane nawo aliponso some of them are beautiful people with good hearts. They live with Malawians in peace. They treat Malawians like them. We want to appreciate. So the Indian community, you must be careful. If you don't want to stay in Malawi, you better leave this country. But we want to praise those that are also good, those that have got good hearts. You stay with Malawians in harmony. You treat Malawians good. You pay them well. We want to appreciate those Indians who are doing this. But those who are not ready to stay in Malawi, you better pack, because someday, if you are to continue with this behavior of retreating Malawians, we are going to mobilize ourselves. We are going to take people from Maketa, to take people from Bangwe, to take people from Machinjiri, to take people from Chiromoni. We are going to mobilize ourselves and come and hit you. We're going to hit you, and you are not going to like us. Born Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.